Babu man yadkhulu fil amri wa man la yadkhul fihi fil amr. Ini bab saja orang yang kena perintah dan orang yang tidak masuk perintah. I'lam anna sahi, ketahuilah oleh engkau bahwasanya orang nang sahi, orang nang lupa, minas sahwi wa huwa al-ghaflah 'anis syai', lupa terhadap sesuatu, ma'a baqaihi fil hafizah, tetapinya sadar aja, kekal dalam kesadarannya. Fayantabihu lahu bi adna tanbih, ia bisa menjadi bangun, sadar dengan seminimal orang menggarak. Eh, ingatkah ikam? Ah, iya leh. Nah, itu. Itu sahi ngarannya. Nah. Bi khilafin nisyan, menyalahi lawan lupa. Kalau lupa itu zawalu syai'in hafizah. Apa saya? Nah, menyalahi orang-orang lupa. Orang lupa itu zawalu syai', hilangnya sesuatu anil hafizah, daripada hafalannya. Nah. Dah. Nah, fayahtaju ila tajdidin wa tahsil. Nah, kalau orang lupa itu, dia berhajat untuk memperbaharui ingatannya dan untuk menghasilkan. Nah, memperbaharui ingatan ngapa kaya itu nah. Oh, ini tuh. Nah, kalau orang nang sahi lawan nisyan. Kalau sahi tadi lupa terhadap sesuatu, tapi ma'a baqai fil hafizah, dalam inya tuh tahu haja, sadar haja, tapi lupa. Kalau nisyan, dia sudah ingat lalu-lalu. Nah, itu nisyan ngarannya lah. Padahal kalau kita lupa, lupa aja sudah. Makanya bahasa Indonesia ini miskin kosakata lah. Kalau bahasa Arab, sahi lupa, nisyan lupa, cuma beda. Kalau sahi itu, lupanya itu bahasa kita ingat haja, cuman ngapa, babaya lupa bahasa kita. Dengan sedikit dijagaakan orang, disadarakan orang, ah iya, nah kawa menyambung. Nah, itu sahi. Kalau nisyan itu, ah, dasar lupa, hilang banar, hilang banar lawan hanya. Itu nisyan. Nah, i'lam anna sahi la yajuzu an yadkhula fil amri wan nahyi, li'anna al-qasda ila taqarrub bil fi'li wat tarki yatadammal ilmu bih. Orang nang lupa tadi kada masuk ia dalam perintah atau larangan. Karena maksud demikian, maksud dari ma'mur bih tadi, ila taqarrub, kepada beribadah, bil fi'li, dengan melakukan perbuatan ibadah, wat tarki, meninggalkan maksiat ibadah. Itu yatadammanul ilmu bih, mengandung oleh ilmu bihi dengan itu. Taqarrub tadi harus ada ilmu. Tapi kalau inya lupa kaya apa? Kada pernah dibaca. Hatta yasihal qasdu ilaih, sehingga sahlah maksud itu ilaihi kepada taqarrub. Nah, hadza yastahilu fi haqqin nasi. Nah, ini mustahil bagi orang hak nang nasi, nang lupa sama sekali. Ala tara annahu law qila lah, la tatakallam fi salatik wa anta sahin. Janganlah engkau berbicara dalam sembahyang engkau sementara engkau dalam keadaan lupa. Kada sadar. Kada ingat sadikit. La, napa? Liwujubi an yaqsuda ila tarki ma ya'lam annahu sahin fih. Karena niscaya wajib ia bermaksud meninggalkan apa nang ia ketahui bahwa inya dalam keadaan lupa. Wa ilmu bi annahu sahin yamna'u kaunu sahiyan. Nah, filsafat ini. Orang tu sadar bahwa inya lupa, itu mencegah akan dirinya lupa. Astaga, aku kada ingat. Saurang haja ingat. Maulah. Pahamlah. Inya ni sadar dalam keadaan diri lupa saat itu. Nah, itu mencegah bahwa dirinya itu lupa. Buktinya tahu dirinya pada lupa. Kan? Lalu fabatala khitabu ala hadis sifah, maka batallah sifat seseorang itu Kitabnya atas ini sifat. Faslun wa kadzalika la yajuzu khitabun naim. Ini seperti itu jua kada boleh mengkhitab orang nang guring, walal majnun, wala sakran, gila, mabuk. Li'annahu law jaza khitabu ma'a zawil aqli, la jaza khitabul bahima wa tifli fil mahdi. Seandainya kalaunya bisa mengkhitab orang nang hilang akal, guring, gila, mabuk, niscaya boleh jua kaina mengkhitab binatang atau kakanakan masih dalam parut. Nah, kada kena khitab tuh. Wa hadza la biqaulihi ahad. Wa hadza la yaqulu ahad. Nah, ini nih, ini kada ada mengatakan satu orang jua pun. Nang ini nang mana? Nang ini talazumiyah tadi. Ai al-lazim batil id la biqauli ahad fal malzum batil misluh. Pas batal mudda'i. Apabila nang lazim, malaziminya tu batil, batal, karena id la yaqulu ahad fal malzum batil misluh, maka nang di malazimnya pun juga batal jua, mislu mislu lah lazim. Jadi orang mabuk, lupa, tu kada kena khitab. Nah, faslun wa amal mukrah. Nah, adapun orang nang mukrah, nang dipaksa. Fa yasihu dukhulu fil khitab wa taklif. Itu bisa masuk amar itu dalam khitab dan taklif hukum. Kalaunya dalam keadaan dipaksa, yakni al mukrah alaihi wa binaqidhihi. Dikehendaki maksudnya ai bi ainil mukrah, dengan benda ain, poin yang dipaksa atasnya itu atau dengan lalawanannya. Jadi orang dipaksa itu masuk jua khitab lah. Wa taklif, karena taklif jua. Wa qalatil Mu'tazilah la yasihu dukhulu tahta taklif. Kalau orang Mu'tazilah, orang nang mukrah itu kada sah masuk di bawah taklif. Wa hadza khata, tapi menurut Ahlus Sunnah ini salah. Li'annahu law lam yasihha taklif. Karena seandainya orang yang dipaksa itu tidak sah taklifnya, lamma kullifa tarkul qatli ma'al ikrah. Niscaya tidaklah diberatkan untuk meninggalkan membunuh bersama dalam keadaan paksaan. Li'annahu alimun qasidun ila ma yaf'alah, karenanya sadar dan bermaksud apa yang dikerjakan. Kan beda ada menggawi. Cuman masalahnya inya kada kawa menghindar. Itu bener. Nah, fahuwa ka ghairihi ka ghairil mukrah. Maka sama hukumnya selain orang dipaksa jua. Nah, jadilah kaya apa orang dipaksa itu, fayakhtaru akhaffal amrain alaih, maka ia memilih dua pilihan yang paling ringan. Ya, nah, jadi min fi'lil mukrah alaih wa naqidhihi ma imkanihima. Daripada memilih yang dipaksa atasnya atau kebalikannya serta mungkin keduanya. Nah, kalau mungkin keduanya menggawi, pilih salah satu nang paling ringan mudaratnya. Paham? Lagi. Faslun wa amma sabi fala yadkhulu fi khitabi taklif. Kakanakan tu jelas kada masuk taklif. Li'anna syar'a qad warada bi isqati taklif anhu. Karena syariat menggugurkan taklif dari sabi. Wa amma ijabul huquq fi malih fayajuzu an yadkhula fihi kaz zakawat wan nafaqat. Nah, adapun kewajiban hak-hak pada harta sabi itu boleh masuk pada harta sabi itu seperti zakat kena. Nah, cuman walinya lah, walinya. Wan nafaqat, nafakah kena. Fa inna taklif wal khitab fi dzalika ala waliyihi dunah. Nah, atas walinya, duna, duna sabi. Walinya kena. Faslun wa ammal abid. Adapun abid, hamba, fa innahum yadkhuluna fil khitab, hamba itu masuk kena taklif jua. Ada lagi pang lah. Kalau pang mantang-mantang hamba inya kada kena khitab. Dah, jar Sayyid kam kada sembahyang. Apa sebenarnya? Kada, tetap wajib sembahyang. Wa min ashabina man qal la yadkhulun. Ashab kita ada mengatakan kada masuk jua. Fi khitab syar'i illa bidalil, dalam kitab syariat kecuali ada dalil nang khusus kepada hamba. Nah, wa hadza khata, ini pun salah nang mengatakan kaul nang kada kana khitab ini. Li'annal khitab yasluhu lahum kama yasluhu lil ahrar. Karena sah-sah saja orang nang dibudak itu kena khitab taklif sebagaimana orang nang merdeka. Wa ammal kuffar, nah ini orang kafir. Wajibkah inya sembahyang? Wajibkah inya bezakat? Kaya apa orang kafir lah? Nah, adapun orang kafir, fa innahum yadkhuluna aidan fil khitab, masuk jua itu dalam khitab. Wa min ashabi man qal la yadkhuluna fi syar'iyyat, namun kada masuk dalam syariah. Wa minan nas man qal yadkhuluna fil manhiyat dunal ma'murat. Masuk hanya dari kata segi larangan. Jangan ini, jangan mabuk, di situnya masuknya. Adapun dari segi ibadah ma'murat kada masuk. Nah, kada masuk. Jadi pang begitu kada berdosa, mati kada sembahyang. Kada berdosa inya. Kada kana taklif. Kada kana berdosa. Kada puasa, kada berdosa. Kafir, kada kana taklif. Nyaman jadi kafir, tapi neraka nang ai. Nah, beda pada dosa lagi neraka kita. Kan neraka itu disediakan bagi orang kafir. Alah pada dosa, kalau dosa itu kada tentu ke neraka. Kada tentu. Bisa jua banyak dosa ke surga ya kalo. Bis. Faslun, lagi lain terus lah. Wa dalil ala annahum yadkhuluna fil jami' qaul azza wa jal, "Ma salakakum fi saqar?" Nah, dalil di sini atas mereka itu masuk khitab orang kafir itu fil jami' dalam seberataan. Nih, "Ma salakakum," wahai orang kafir, apa nang menjalankan kalian kepada neraka saqar? Qalu lam naku minal musallin. Kami ini kada termasuk sembahyang orang bahari. Lagi hidup di dunia kada sembahyang. Makanya masuk neraka saqar. Coba lihat. Nah, falau lam yakunu mukhatabina bis salah lam aqabahum 'alan nar. Seandainya mereka itu tidak dikhitab fi syar'iyat, makmurat sembahyang itu, niscaya kada masuk neraka. Kada Allah siksa neraka. Nah, berarti disiksa masuk neraka lantaran ada khitab perintah tuntutan sembahyang. Lianna salahal khitab lahum kasalahil muslimin, karena layaknya khitab terhadap orang kafir seperti layaknya orang muslimin jua. Fakama dakhalal muslimun wajaba yadkhulul kuffar. Nah, sebagaimana masuk orang muslim, wajib jua masuk orang kafir. Bis. Faslun, ini satu pasal, wa amman nisa fa innahum la yadkhuluna fi khitabir rijal. Nah, adapun perempuan, maka mereka tu kada masuk seperti khitabnya laki-laki, beda. Kecuali ada dalil khusus kepada. Wa qala Abu Bakar bin Dawud wa ashabu Abi Hanifah yadkhulunna, masuk, yadkhulna, masuk itu perempuan berataan dalam khitab. Hadza khata. Ini salah. Lianna lin nisa lafzan makhsusan. Ya lah, kecuali ada nang khusus, nang mengkhususkan kepada perempuan. Kama al rijal lafzan makhsus, sebagaimana bagi laki-laki ada jua lafaz yang dikhususkan. Fakama lam yadkhul rijal fi khitabin nisa lam tadkhul nisa fi khitabir rijal. Apabila kada masuk laki-laki kasus perempuan, kasus perempuan kada masuk bagi laki-laki. Nah, jangan bergabung di situ ikam. Nah. Hendaklah kalian menutup aurat kalian seluruh tubuh. Soalnya lakian taruh becadar. Nah. Aurat kalian terpusat unin tuhut. Bebinian harau, handak bergabung di situ jua. Pas tadi bisa katok dia. Wa amma idza, lagi lah. Faslun, wa amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innahu yadkhulu fi kulli khitabin khutiba bil ummah, qauli ta'ala. Adapun Rasulullah itu masuk dalam setiap khitab nang dikhitab akan umat. Setiap Allah mengkhitab ummahnya, umatnya, maka masuk jua lawan Nabi wal aksa. Ada jua nang khusus Nabi. Kaqauli ta'ala, ya ayuhan nas, seluruh manusia, masuk Nabi kita. Ya ayyuhalladzina amanu, masuk Nabi kita. Wa ghairi dzalik. Lianna salahal lafzi bi ka salahi li kulli ahad minal ummah. Fakama dakhalatil ummah dakhalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma idza khutiban Nabi bi khitabin khas. Nah, adapun apabila Nabi itu dikhitab dengan khitab nang khusus, lam yadkhul ma'ahu ghairuhu illa bidalil, kada boleh masuk kepada nang khitaban Nabi tadi selain Nabi kecuali ada dalil nang baru. Nah. Nah, ka qauli ta'ala, ya ayyuhan nabi, nabi dikhususkan, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila, ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir. Wa qaulu ya ayyuhan nabi qul li azwajika. Nah, itu khusus nabi aja lah. Kada kawa masuk lain pada nabi, kecuali ada dalil khusus yang mengikutsertakan selain nabi. Faslun, wa amma idza amara sallallahu alaihi wasallam ummatahu bi syai'in lam yadkhul huwa fih. Adapun apabila Rasul memerintahkan umatnya dengan sesuatu, kada masuklah Rasul terhadap sesuatu itu, nah, kada masuk lah. Tapi wa man nafsu qala yadkhulu fiha ya'muru bil ummah, masuk jua Nabi. Nah, khilaf jua pang lah. Itu bisa dinyatakan. Wa hadza khata, tapi ini khata, salah nang memadahkan masuk ini. Nah. Lianna ma khataba bil umma minal khitab la yasluhu lahu. Karena Rasul mengkhitab umatnya daripada khitab hukum itu kada layak bagi Rasulullah. Fala yajuzu an yadkhula fihi min ghairi dalil. Kada boleh masuk Nabi ke dalam itu kecuali dalil khusus pulang. Kebalikannya. Jadi apabila mengkhitab, nih, Allah mengkhitab manusia umat, masuk Nabi. Bila Allah mengkhitab Nabi, Nabi khusus kadada umat, kecuali ada dalil yang memasukkan umat kepada Nabi. Apabila nabinya mengkhitab umatnya, maka khusus hanya kepada umatnya, kecuali dalil yang menyatakan Nabi ikut di situ. Pahamkah? Bis. Kada kok, ya kada mudah-mudah amat maulah dalil. Oh, dikit-dikit. Bidalili qaulihi ta'ala, bidalili qaulihi ta'ala, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi. Wah, apa bisa kita kah gitu? Bisa nabi lah. Nah, udah, orang belajar usul kada pernah. Hapuk dalil, bidalili qaulihi ta'ala, kama qala ta'ala, ya. Namun handak kama qala ta'ala, sebagai Allah berfirman, kama yastadilluna bihil ulama bi ayatillah, pemerintah. Faslun, wa amma ma khataballahu azza wa jalla bihil khalqa khitabal muwajahah. Ya ayyuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu, fa innahu la yadkhulu fi sa'iru man lam yukhlaq min jihati sighah wal lafaz. Banyak lagi. Bisa kata. Adapun ma khataballahu azza wa jalla, apapun yang Allah khitab dengan itu ma, al-khalqa, kepada makhluk, khitabal muwajahah, langsung mengkhitabnya tu berhadapan. Seperti Allah berfirman, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia, wahai orang-orang yang beriman." Itu kada masuk seluruh orang nang tidak diciptakan daripada jihat sigat dan lafaz itu. Lah khusus. Nah. Lianna hadzal khitab la yasluhu illa man huwa mawjud ala sighah allati dzakaraha. Karena orang nang dikhitab itu kada layak melainkan bagi orang nang ada atas sifat nang Allah sebutkan itu sifat. Mama, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang nang beriman. Nang beriman, nang kada beriman kada masuk. Ya ayyuhan nas, apa? Manusia, lain pada manusia kada masuk. Apa lagi? Uma ada sifatnya. Di Quran itu umpama di hadis kah? Hadis kah? Ada disebutkan umat, tapi ada sifatnya. Nang alim, berarti nang kada alim kada masuk. Lah, kada masuk. Wa kadzalika idza khataba Rasulullah sallallahu, wa amma man lam yukhlaq fala yasluhu hadzal khitab. Namun orang nang belum diciptakan, kada masuk kam lah. Seperti ini bagus matai usul fiqh inilah. Nih kumpulannya nih. Apa? At-Tasyri' al-Islami nih bagus kam. Bagus. Ini sebuting kitabnya, sebuting cakanya kawa jangan belincau baca. Dosen, belincau kada mengerti teh. Belirit ini, belirit. Belincau kada mengerti kan. Jadi amunnya handak tuh baca sorangan, biar aja dosen belincau-lincau maajar kada apa-apa. Bisa sudah membaca. Berapa cover? 30.000. Usul Islam ya. Tahu-tahu ya kok. Tahu-tahu orang bagus, saking bagusnya ambil nang ada footnote-nya itu. Kalau orang mah 80-an lah. Tapi fotonya ada yang di PDF kawa aja pang buka. Aku terbuka lah. Aku nambahi duit gimana teh? Menang nukar nang di KI-nya aja. Itu tukar-tukar berapa dah. Sekali bagus isinya. Membantu ikam ni dalam usul fikih, bantu. Membantu banar. Di situ kaya maqasid tasyrik. Bantu banar. Karena bila di usul fikih kada kawa lagi mau bergerak sudah mengeluarakan maqasid tasyrik, masuk betul maqasid. Nah, sama-sama haram mau kasusnya. Cuman cari nang haramnya, nang maslahat di mana? Nang ada mengandung kemaslahatannya. Nah, di sini ada. Nah, apa? At-tasyri'ul Islami. Jadi dari tingkatan haramnya tuh berbeda-beda. Nang mana nang harus ditinggalkan ada juga sih. Nukar jua kena, kan jangan anu kena semester 3 dah kan. Bismillah. وكذلك إذا خاطب رسول الله رجلا من أصحابه بخطاب لم يدخل غيره. لم يدخل غيره. Seperti itu juga apabila Nabi itu mengkhitab sahabatnya dari laki-laki sahabatnya dengan satu khitab, maka kada masuk lain laki-laki itu. Ya Aba Bakrin. Nah, kayak itu. Datang si Udin umpat. Oh, lain ikam, Din ai. Nah, ya lah. فيه من جهة اللفظ, dari segi lafaz, tapi dari segi makna bisa lah. Nah. لأن الذي خاطبه به لا يتناوله غيره. لا يتناول غيره. Karena sesuatu yang Nabi khitab akan orang به dengan itu الذي, kada masuk khitab itu غيره kepada orang lain, kada masuk. وإنما يدخل الغير في حكم ذلك الخطاب. Nang masuk hukumnya aja, maknanya aja. Lafaznya kada masuk. Aku umpat jua di situ aja. لا تخف ولا تحزن. Aku umpat jadi guha waktu itu. Mengapa? Ngopi, kan? Tapi dari segi makna hukum, nah, hukum makna itu, hukum itu kan makna. Nah, dari segi lafaz kada masuk, dari segi hukum masuk. Itu namanya العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب, atau العبرة بعموم الحكم، بعموم الحكم لا بخصوص اللفظ. لأن الذي خاطبه به لا يدخل غيره. Titik lah. وهو قوله صلى الله عليه وسلم، وإنما يدخل الغير في حكم ذلك الخطاب بدليل. Nah, nang masuk tuh ada dalil pembantu, Mat ai. Dalil penyokong ngarannya. Lah, nang membantu, oh, ikam masuk jua di situ, jar. Ada qarinah. وهو قوله صلى الله عليه وسلم، حكمي على الواحد، nah, حكمي على الجماعة. Nah, ini hukumku, jar Rasul, atas satu orang sama hukumnya untuk semua orang dari segi hukum. Segi lafaz kada kawa ikut nang kita kan di kitab Nabi itu. Bes. Apa lagi? والقياس وهو أن يوجد المعنى الذي حكم به في من حكم عليه في غيره فيقاس عليه. Kias pun demikian. Ialah ditemukan makna yang dihukumkan di masalah ini, ditemukan di mana? في من حكم عليه في غيره, pada orang yang dihukumkan lain di selain ia. فيقاس عليه, dikiaskan. Paham aja dah, dikias. Ini ada masalahnya. Ini kasusnya A. Cuman kasus A ini masalahnya sama tentang di kasus nang sebelumnya, nang di situ ada hukum. Nah, dikiaskan nang ada hukum tadi kepada kasus nang sama itu. فصل، إذا ورد الخطاب بلفظ العموم دخل فيه كل من صلح للخطاب. Apabila khitab itu lafaznya umum, masuklah semua orang nang layak dikhitab. Nah. ولا يسقط ذلك الفعل عن بعضهم بفعل البعض. Kada gugur satu orang dengan mengerjakannya dengan pekerjaan sebagiannya. Kena berataan. إلا فيما ورد الشرع به, kecuali apa nang sudah didalilkan syariat kaya fardu kifayah. Ini nah. وقرر أنه فرض كفاية. Jihad, تكفين الميت، وصلاة عليه وسلم ودفنه, sembahyang, mematak, itu kifayah. Tapi kalau nya khitabnya khas, apa? Khitabnya umum, nah itu fardu ain. فإنه إذا قام به من يقع به الكفاية سقط عن الباقين. Gugur nang lainnya, sekong aja. Paham ya lah? Ini kitab-kitabnya nih, nyatakan gini lah. Kalau ikam nang dikit-dikit kena ceramah, كما في قوله تعالى، بدليل قوله تعالى، يا أيها النبي. Nabi ini. Kada masuk nang lain. Kalau Nabi memandiri sahabatnya kada masuk dari segi lafaz, tapi dari segi hukum kena. Kemudian babu bayanil fardi wal wajib was sunnah wan nadab.